مشايخنا ومعلمينا ولجدنا ولجدتنا ولجميع الأموات المؤمنين منا، وخصوصا لسيدي الشيخ محمد بن محمد الغزالي، وإلى سيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني، وإلى سليمان المدني، وإلى روح الشيخ البنجري، وإلى روح سيدي الشيخ سيد بكري بن سيدي الشيخ محمد شاطر الدمياطي، أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة، ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فقه في الدين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال حبيبنا صلى الله عليه وسلم: اطلبوا العلم ولو بالصين، فإن طلب العلم فريضة على كل مسلم، وإن الملائكة لتضع أجنحتها لطالب العلم رضا بما يطلب، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Alhamdulillah, syukur ke hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana senantiasa Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita macam-macam nikmat, terutama nikmat umur, nikmat sehat, diberikan hidayah, taufik oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kita di malam yang barakah dan mulia ini kembali kawa melaksanakan suruhan Allah yang wajib kepada kita barataan, yaitu tadi kita sembahyang maghrib disertai lagi dengan berjamaah. Harapan kita selalu kepada Allah, mudah-mudahan apa yang kita gawi ini menjadikan sebab kita beruntung dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah salat subuh yang dimuliakan Allah, salat maghrib yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mahir sembahyang subuh ya Allah, kuliah subuh. Kita masih membicarakan sekitar hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة." Siapa yang berjalan pada satu jalan untuk menuntut ilmu padanya, maka Allah akan memudahkan baginya jalan menuju surga. Nah, di antaranya, jar semalam, jar ulama kita, Allah mudahakan kalau inya di dunia ini diberi Tuhan taufik beramal saleh. Dengan sebab kita menuntut ilmu, dengan sebab kita duduk di majelis ilmu, lalu buahnya itu, ujar Tuhan kan, ujar Nabi, Allah akan mudahkan jalannya menuju surga. Nah, di antaranya yaitu jalannya itu adalah Allah memberikan taufik, memberikan kekuatan kawa beramal saleh. Nah, dibukakan hati beramal itu ya sudah, itu tanda bahwa kita pacangan masuk surga. Itu kalau inya di akhirat, ya kah? Maka itu kaina dimudahkan mulai inya di padang mahsyar sampai ke surga tuh, jaka tidak istilah kita tuh kan, tapi ada rintangan-rintangannya. Nah, tapi lihat di dalam dunia dahulu. Katuju kada inya menuntut ilmu? Apabila inya katuju menuntut ilmu, maka di dunia dibukakan Tuhan taufik hidayah. Di akhirat dimudahkan bujur. Urang singgah sini, urang kana razia, urang ada napa ngarannya diproses ini, diinterogasi, nya kada, lewat aja. Nah, itu tuh di akhirat kena. Kemudian jar ulama pulang, dan zahir hadis ini menghendaki bahwa hal tersebut tetap akan didapat yang walaupun dia tidak menghasilkan apa yang dia tuntut. Bahasa kitanya, seandainya nih lah kita menuntut ilmu nih kada dapat jua. Napa dibaca guru tadi ja? Tahu jua aku jar. Tatap inya jar ulama dapat. Dapat napa? Dapat kemudahan tadi itu nah. Dapat kemudahan di dunia, dapat taufik hidayah. Di akhirat Dapatnya napa? Dapatnya kena dimudahkan Tuhan menuju surga. Nah, maka barang siapa yang mengarahkan segenap kemampuan dengan niat yang bersih, niat nuntut ilmu nih, bujur-bujurnya, dihatiakannya waktunya, malam ini, oh malam Selasa, oh malam itu, oh aku handak ke anu, oh aku handak tulak ke anu. Nah, nyata nang ada di langgar saurang aja dulu, walaupun di lain ada aja jua, aku nyata nang parak dahulu sudah. Barang ai mah baki menambahi urangnya, iya kah? Nah, alhamdulillah. Nah, jadi kita di Banjarbaru ini alhamdulillah pang tu lah, di mana-mana ada, di masjid-masjid. Malam ini mungkin di mana-mana ada jua. Nah, tapi ya tadi, karena kita sayang lawan kampung saurang, bah, nyata nang di hadapan rumah dahulu, nyata-nyata sudah. Walaupun sama jua nang dibaca tu kitab jua tu lah. Nah, jadi bujur-bujur ikhlas, bersih hatinya lillahi ta'ala nih lah, segenap kemampuannya, yang walaupun dia tidak menghasilkan sesuatu karena ketidakcerdasannya, memang kada pintar, tapi katuju duduk di majelis ilmu. Aku ni kada paham pang, jadi baca guru, cuma aku handak duduk barang di situ ja. Amun dapat, oh ya bilang kada ai jua. Nah, maka ujar sidin akan tetap hasil baginya balasan yang telah dijanjikan. Kenapa? Karena dia tidak dianggap berlaku taksir. Kenapa? Berlaku taksir aja kita. Kita kada dianggap urang tu, jaka bahasa Banjarnya tu lah. Maaf, misalnya di langgar kita ada majelis. Tahu ai ada di langgar, cuma kada tulak. Kada handak tu pang. Ka lain pang, kadada jua jar. Nah, napa maka kadada pian? Aku di lain. Ya ada, alhamdulillah. Ini dasar kadada, tahu ai. Itu ngarannya taksir ngarannya. Taksir tu bahasanya kakurangan saurang, kasalahan saurang. Nah, jadi karena dia tidak dianggap berlaku taksir. Aku sudah berusaha aja sudah. Nah, handak kaya aku nang kaya urang jua bacatatan, bakitab, baca kada bisa aku. Jadi aku duduk barang di situ. Itu tetap dia mendapat balasan tentang kelebihan-kelebihan urang nang menuntut ilmu. Munnya dapat, kawa maamalakan pulang, itu kan sudah kisah lagi sudah. Alhamdulillah guru aja. Han, laki ulun wahini imbah nuntut ilmu di langgar, han, kada lagi panyarikan sudah. Ampih sudah bamamai macam-macam, han, imbah disambat pian panyarikan tu kada baik. Ini macam-macam. Wahini ampih. Nah, itu namanya bagus. Nah, itu maamalakan ngarannya. Seandainya kada taamalakan jua tah, dia tetap mendapat hasil. Nah, hasil napa? Dimudahkan Tuhan kaina urusannya di dalam surga. Nah, itu. Tetapi apabila hasil yang dia tuntut, maka itu lebih tinggi lagi, jelas. Amun urang tu maamalakan, ya kah, berubah hidupnya. Dahulu bah bilang basalawar handap ke mana-mana, wahini kada lagi sudah. Dahulu nyambati urang tarus, wahini ampih sudah. Dahulu ria di hati, sombong, pahaharatnya, imbah belajar bahwasanya itu sifat iblis, ujar guru, oh, kada baik. Bah manusia napa pang diagakakan, ya kah? Munnya bakantut sadikit gin kaluar ja nang di burit tu lah. Kada usah nyaring-nyaring bunyinya, takapit ja gin. Salanggaran mancium, hilang harga diri. Tapi Allah Ta'ala tutupi, sehingga kawa aja nah tahani. Nah, masya Allah, dicium urang tangan, dihargai urang kita. Sakalinya bergaya. Sakalinya, wah, nah, pandir mantang-mantang ini. Wahini kada lagi sudah. Wahini ampih sudah. Wahini kada lagi kaya dahulu. Nah, itu lebih tinggi lagi derajatnya. Nah, seandainya kita tuh misalnya belum lagi kawa maamalakan, maka tetap dia mendapat apa-apa kelebihan-kelebihan nang dijanjiakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Seperti napa semalam ya? Dapat ampunan malaikat, dapat doa samut, dapat doa iwak, dapat doa seberataan urang. Dapat kada dapat tuh. Cuma ya jangan baistilah pang, mau bantal ka langgar ya kalo. Aku ja di rumah ya kada mau taguring ja. Biasanya ja bila pengajian ni capat ngantuk mata ja. Nah, kada lawas bebunyi. Nah, itu tuh sengaja kan ya baistilah membawa bantal. Ya mun nang kita kalapahan banar sudah. Nah, ini sudah. Nah, itu dapat jua, apalagi nang baistilah. Berkata sebahagian ulama, العلم نور فلا تمهل مجالسه واعمل جميلا يرى فالفضل في العمل. لا ترقد ما في النوم فائدة، لا تكسلن ترى الحرمان في الكسل. Ujar ulama, ilmu itu nur. Ilmu itu nur, cahaya. Nah, jangan kita tu balampu, ya lah. Jadi nang haram tu tahu, nang kada boleh itu bapikir jua tu maambil, ya kalo. Mun kita nang kada bailmu tu pian lah, bah, laju pada motor truk jar urang. Haram jar urang. Ikam haram, oh, kada aja. Tapi mun bailmu ni ada ragu-ragunya. Inya bila ragu-ragu tu, itu ilmu tu. استفت قلبك, ujar Nabi kita. Nang fatwa di hati kita tu napa? Oh, kada boleh ja. Pasti ada, mun kita bailmu ni pian, pasti ada. Ketika kita melaksanakan nang haram tu lah, pasti hati tu bagaritik, balawan inya. Jangan, jangan inya. Pasti ada sudah. Tapi ya kalah ilmunya, akhirnya ambil jua. Nah, jadi makanya kita tu kada kawa lapas daripada majelis ilmu. العلم نور, ilmu itu cahaya. فلا تمهل مجالسه, maka jangan manunda-nunda hadir di majelisnya. واعمل جميلا, dan beramallah engkau dengan perkara yang elok. Nah, imbah sudah kita duduk di majelis ilmu, ya kah? Gawi nang baik-baik. يرى الفضل في العمل, jar sidin. Napa? Maka keutamaan itu ada pada amal, atau يرى فالفضل في العمل. Bahasa kitanya itu, nang dilihat urang itu kelebihan kita tu di dalam amal. Imbah kita menuntut ilmu, nah, inya tu balabih kah kada, kalihati amal kada, baamal kada inya. Nah, inya ada jua pang urang tu lah, bahasa kitanya tu manangguki aja. Paham lah, nuntut ilmu tu jaka urang mana iwak tu manangguki wara. Sana tulak, sana tulak, sini tulak, sana hilang, sini hilang, sini. Tapi ya tadi, amalnya, gawiannya kaya urang kada menuntut ilmu. Kada ada kesannya. Padahal sidin tu ja baguru lawan si anu, padahal guru si anu, padahal si anu. Tapi bila maunjun salawar handap tarus. Nah, mandi kena di hadapan urang nah, basimpak jua masih. Nah, itu kada kelihatan kelebihan ilmunya tadi. Kelebihan ilmunya tu ada di amalnya. Berubah kada gawiannya? Sesuai kada inya lawan fatwa-fatwa daripada nang inya balajar tadi itu? Nah, jadi kita tu amun kita belum diamalakan ilmu tu lah, maka kelihatan ilmu tu kaya kadada masih. Padahal walaupun ujar tadi dapat kelebihannya sudah. Kelebihan pahalanya tu dapat sudah. Bah, guru aja. Abahnya tu ja kemana-mana mangaji, tapi bila bamamai, oh ma, napa nang di rumah ditawakinya. Aku ni ja nah gigiku sabilah pacul ja, tambarnya ja. Wah, maka sidin anu, iya am ja. Nah, itu berarti kada kelihatan kelebihannya. Kada kelihatan lagi, tapi bapahala lah sidin duduk-duduk tu lah. Bapahala jua. Nah, cuma belum taamalakan. Kemudian ujar sidin pulang, لا ترقد ما في النوم فائدة. Janganlah engkau tidur, tidak ada faidah di dalam tidur itu. Jangan engkau malas, engkau akan melihat kegagalan itu ada pada malas. Jelas itu sudah. Lain jua, urang tu makan lawan kada makan. Urang tu makan kanyang, bila inya kada makan lapar. Bila urang belajar, insya Allah pintar aja inya kena, babagus saja. Bila inya kada mau duduk, kada mau belajar, ya dasar kaitu-kaitu pang sudah. Nah, kada berubah lalu-lalu ja. Ya, itu pang julun tadi itulah, nang beilmu aja gin ngalih berubah. Apalagi nang kada beilmu, mungkinnya jangan harap perubahan. Urang tu lah mangaji, tulak sini, sini, sini. Nah, kada pinanya, kada kelihatan hasilnya aja. Nang kada mangaji makinnya ai lagi. Ya, baik nang kada mangaji ja, kada pintar ngarannya. Beusaha ai kita dahulu ya kalo bagamatnya, tapi jar ulama tu lah, ilmu tu inya pasti diamalakan kena, kada wayahini kaina. Urang tu lah mangaji tahan timpas. Ada tu kena sakali-kali timpas urang kena jua. Ini bacaan supaya ya, anu, ada bacaan anu lah, urang mandi urang mati nih, supaya jangan anu, supaya inya bila urang mati itu ja bila dibaca itu bilanya bangun bacakan ngintu jar. Maka taduduk guring pulang baasa. Bilanya hafal jar. Nah, ulun jaku kada wani mahapali, sebab bila mahapali ngintu hafal gin ada sakali-kali bangun gina. Jadi kada hafal aja. Sebab bila nyata anu pasti tamalakan gina. Untung aku tabaca itu ja. Ada kita kada bisi. Jadi kadada ai, guring tarus ai nah, dimandii. Mun ada urang nang kaya guru siapa di Martapura situ, aku rancak menamui ja sidin. Nah, sidin hafal dibacaannya di tangan dah. Nah, tapakai ilmu ngarannya. Hah? Jadi mun wahini kada tapakai, ada tu kaina. Nya ilmu ni jadinya menuntut supaya diamalakan. Ilmu ni bila kita ambil, inya berusaha si ilmu ni bagagah, aku gawi, gawi aku, gawi aku. Ayo, ikam sudah tahu kalo, ayo jinya. Kaina nah ada tu tamalakan gina. Nah, pian merasakan saurang tu lah. Hanyar wahini berubah sudah. Padahal mangajinya lawas banar sudah. Nah, itulah. Alhamdulillah daripada ya tadi kada menuntut ilmu makinnya ai lagi ha. Habis. Wa malaiku tada'ul janaha lahu iza yas'a ridan bimaramihi mutaqabbala. Dan pulang ujar sidin para malaikat menghamparkan sayap baginya apabila dia berjalan dalam keadaan diterima di sisi Allah karena mereka ridho dengan apa yang dia tuntut. Nah, napa maksudnya? Ada nih di bawah. Maksudnya itu adalah bahwasanya para malaikat. Nah, kita yakin malaikat ini wajib kita percaya itulah. Rukun iman ya lah, percaya pertama beriman kepada Allah, kedua beriman kepada para malaikat, ketiga beriman kepada nabi-nabi. Nah, malaikat itu ada. Ada malaikat, cuma kada kawa kita menggambarakan malaikat itu kada kawa karena inya malaikat itu bukan manusia, dari nur jadi cahaya inya. Nah. Bahwasanya para malaikat yang ada di bumi menghamparkan sayap-sayapnya bagi seseorang apabila dia berjalan untuk menuntut ilmu. Kenapa? Karena mereka ridho dengan apa yang dia tuntut. Ridho tu bahasa kitanya senang. Malaikat tu lah bila kita bejuru tulakan menuntut ilmu nih. Nah, tulakan nang bini tulak, nang laki tulak. Nah, anaknya pulang datang jua misalnya. Malaikat nang ini sanang banar inya. Sanang banar lawan urang nang belajar nih. Mun manusia nih lah mau menuntut ilmu, uma malaikat nih gembira banar. Kenapa yu leh? Karena bila mau manusia beilmu, pacangan bebaik. Inya kan manusia, malaikat ini kan dahulu pernah inya ketika Allah ciptakan dunia nih, ujar malaikat, kami haja jadi pemimpin, kami haja jadi nang maurusi dunia nih. Kada ja Tuhan, manusia aja. Inni a'lamu ma la ta'lamun. Aku ja Tuhan lebih mengetahui. Malaikat kan ini batampai lawan Tuhan. Kami kan paasian lawan pian. Kami kada sama lawan pian. Oh, malahnya tahu sudah. Manusia ini jadinya di bumi bahancur. Berusak-rusak. Nah, lalu jar ulama kita, lalu dilajarilah Nabi Adam ilmu. Nabi Adam dites, ya Allah, ditakuni, takuni, takuni ngini, dapat tarus. Malaikat ditakuni, ini napa nih, buah napa? Kada tahu. Ini napanya ngarannya? Nang di benda-benda di dunia nih. Han, ya Tuhan, bepadah tahu. Nabi Adam tahu. Kenapa jar ulama? Karena Nabi Adam dilajari. Sehingga Allah angkat derajat Nabi Adam tadi itu. Kenapa yo? Beilmu. Nah, malaikat-malaikat tahu inya. Amun beilmu pacangan kawa maatur alam. Amun manusia nih bejurut menuntut ilmu, bah, kadada lagi urang bahualan. Kadada lagi urang barabut pangkat macam-macam tuh. Marah situ aja gen, ayo ja, ayo ja. Nggih kada apa-apa pian, ayo ja. Maraminya di situ lih. Urang kadada barabut-rabut, urang kadada pina basisindiran, kadada macam-macam. Oh, bubuhan jamaah tuh ja. Sidin mangajian, gurunya situ banyak. Nah, coba kada beilmu. Bah, tatangga lawan tatangga bahualan. Laki lawan bini, bungul, pian nang bungul, pian kada pintar. Wah, didangar di situ bilang bahasa Banjarnya tambuk, iya jua. Bahasa-bahasa nang kaya itu tuh, kenapa yo? Kadada belajaran di situ orang. Kadada orang pengajian. Malam minggu, kali malam minggu, malam Jumat, maandak salon ke halaman. Umai, bilang kada kuman. Nah, jar malaikat, han, tapi mun mau belajaran, siap, kami akan mahamparakan sayap kami. Tanda mereka senang. Nah, jar guru kami, malaikat ni mulia. Malaikat ni mulia, inya kada suah melanggar perintah Allah. Tapi ketika ada orang menuntut ilmu, inya berendah. Siap orang mulia ni lah beturun derajat. Nah, jaka bahasa kitanya tu lah, silahkan. Jajak ja sayap ulun. Jajak ja, Bu ai. Jajak ja, Pak ai. Kada apa-apa. Pian handak ka langgar kalo, pengajian guru kalo, jajak ja. Urang ni raja, urang ni harat. Jagaunya malaikat ni, pian sakali tiup haja, matian kita ni barataan. Malaikat Munkar kah, malaikat Nangkir kah? Itu malaikat Munkar Nangkir itu, jar, batisnya di bawah bumi nang katujuh, kapalanya di atas langit nang katujuh. Kita diketiknya itu aja, hancur alam ni sudah. Tapi bila ada orang menuntut ilmu, nggih, silahkan pian, ayo. Maham. Tunduk inya. Kenapa ya? Karena alam dunia ni bila dipimpin oleh orang nang beilmu, kada hancur. Babagus alam ini. Nah, itu kita tuh parlunya ada pengajian. Mun urang nang dasar bahantu awak, ya kalo. Napa pengajian, jar. Sariki urang. Ben hari di situ ini, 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 macam-macam ai. Ada jua nang dosa mik dalam, eh, dosa mik luar. Nang mayu-mayu urangnya haja mandangarakannya. Nah, lihat aja. Banyak kehancuran itu karena kada beilmu tadi itu. Nah, jadi malaikat inya tawadhu. Ujar ulama, kanapa maka malaikat itu meletakkan sayapnya? Pertama, tawadhu lawan urang menuntut ilmu. Inya marandah, ih, tinggi ikam, inggih, ayo ja. Hah? Yang kedua, inya handak jua hadir di majelis ilmu. Maambil barakat urang menuntut ilmu, paham lah pian? Urang menuntut ilmu nih, malaikat hakun maandak sayap, barang ai, jajakakan barang ulun. Pian pernah lah pian ada tuan guru kadang-kadang, "Guru, ke rumah setumat." "Kada, jajakakan rumah ulun barang, setumat barang jajakakan ja." Wah, karena urang beilmu. "Beb, tolong Beb, anu Beb, setumat tiupakan Beb," nah ja. Pada sidin tu kada bebacaan, kada, huh, jar sidin, uma kita nah. Nah, ya itulah, malaikat kaya itu inya. Padahal inya mulia, tapi inya kada belajar. Inya kada ada malaikat, malaikatnya kada disuruh nuntut ilmu inya. Jadi pahalanya menuntut ilmu ni, barang ai aku duduk di luar barang, jar malaikat, barang ai aku umpat, nah, jajak barang asal ada aku dapat pahalanya jua, sasawabnya barang, bawaakan nah. Bahari urang bila haul sesaman lah di Sekumpul tuh, bu baras, barasnya, nasinya tuh dianu, dijemur leh. Dibuat ke dapur, dibuat ke mana, ke panci. Nih, bebagi sedikit nah. Aku ada aku Sekumpul, bebagi haulan sesaman nah. Nah, sedikit seorang. Bah, asa beberkah banar tuh. Nah, itu pang sudah. Malaikat-malaikat ini jadi inya tunduk, jadi inya maampar sayap, inya maambil barakat urang menuntut ilmu. Nah, itu. Jadi nang pertama, tawaduknya malaikat lawan manusia. Ayo, kita nang kaya apa? Sakalinya imbah disamparakan sayap, ada kisah Imam Nawawi itu lah dalam kitab Bustanul Arifin tuh. Ujar guru, urang nang menuntut ilmu itu, malaikat maandak sayap. Nah, sakalinya bulik maambil sapatu. Asalnya besandal, sepatu, sepatu tuh diandakinya paku pulang. Paku bejerikit paku nah. Mau bejalan no, linggang. Oh, jurang bejalan, oh, sadang-sadang bejalan. Aku jah nama rabit sayap malaikat. Nah, dirabitnya, nah, krok, nah, linggang-linggang. Niatnya nih urang menghormati, malaikatnya menghormati, sakalinya ih, jar malaikat. Nah, kada lawas ya Imam Nawawi, stroke, kada kawa taangkat batisnya. Tadiam situ pang, nah, tiam di tanah nah. Karing di situ jua. Kada kawa, kada ada yang kawa maangkatnya, tadiam di situ. Kenapa yo? Hulut ngarannya itu. Nah, jadi kita makanya bila sudah, masya Allah, ini abahnya lah, ini umanya lah, kita mulai rumah nih nah. Ini kita melihat tanah pang leh, batu pang. Padahal ini tahulah, sayap malaikat. Ayo kita begamat, berjalan. Nah, beadab, berjalan. Kenapa ya? Karena kita sudah dihormati orang sudah. Siapa menghormati? Makhluk Allah nang mulia, malaikat. Kenapa makanya hakun? Ridho, senang. Dan itu apa ngarannya, syair tadi jar sidin diambil dari hadis Rasul. Mana hadisnya? Utlubul ilma walau bisin. Fa inna talabal ilmi faridatun ala kulli muslimin. Wa innal malaikata la tadau ajnihataha li talibil ilmi ridhan bima yatlub. Ujar Nabi, tuntutlah olehmu ilmu yang walaupun ke negeri Cina. Nah, disambat Nabi, jadi makanya jar orang ahli sejarah telah melihat di YouTube-YouTube tuh, Cina tuh tadahulu majunya sudah. Tadahulu sudah di situ. Makanya di mana-mana ada Cina, ya kalau produk-produk Cina ini memang diciptakan Tuhan pintar-pintar sirinya sudah. Makanya ngaji sana, ya. Walaupun ada ulama nang ahli hadis nang memadahkan hadis ini kada sahih ja. Nah, cuma ya tadi, kalau seandainya kita bujur dari hadisnya kada sahih, tapi dari Nabi jua tuh lah. Nah, dan memang benar di Cina itu orang macam-macam di situ kabisaan, belum anu kita masih nah anu situ sudah orang buhan Cina tuh lah ka Indonesia nih. Perasaannya kayak tahun 70 kita nih, ya Allah. Nang kita nang jalan nang kaya ini, jambatan nang kaya ini, ada apalagi ada jambatan Baayun. Ulun tuh lah membawa kawan di Malaysia ke Kalampayan. Umanya baputu-putu tarus itu. Anu jambatan-jambatan nang ka kubah anu tah. Jadinya napa ya? Kadada guru dah kami ini bahari ja tahun 70 nang kaya ini jar. Itu di Malaysia tuh bepadah. Melihat orang mangatam anu pakai nang harit. Aduh ja ai fotonya. Kenapa ya? Kadada lagi kami yang kaya ini sudah. Orang mutur barataan. Tok, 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 tok. Nah, udah selesai sudah. Di rumah ya lagi nah. Kadada lagi sudah urusan nang megawi turun lapangan ada lagi sudah. Cina makinnya tadahulu lagi. Nya mulah macam-macam. Nah, tuntut jar Nabi ilmu ke sana. Nah, ujar ulama jua sebagai menyebutakan ini maksudnya di nisbah jauh. Kan mulai Makkah tuh ke Cina jauh tuh. Artinya biar ha jauh kada apa-apa. Sekolah ha jauh-jauh. Nah, kaya itu. Jaka wahini orang ke mana? Hah? Ke Mesir, ya Allah, ke Yaman, tulak ke Mekah misalnya. Nah, jadi menuntut ilmu nih, walaupun ke negeri Cina. Karena sesungguhnya menuntut ilmu itu adalah satu kewajiban atas tiap-tiap orang Islam. Nah, jadi makanya nuntut ilmu jar ganal pahalanya. Napa yuk dapat pahala wajib. Nah. Dan sesungguhnya para malaikat meletakkan sayap-sayapnya bagi penuntut ilmu karena ridho dengan apa yang mereka tuntut. Perkataan la tadau ajnihataha, hadis tadi teh, nang malaikat menghamparkan sayapnya nih. Jadi maknanya secara hakikat ya sidin. Bisa jadi maknanya secara hakikat. Ya tadi dasar bujur malaikat menghampar sayap. Itu maksudnya. Yang walaupun kita tidak menyaksikannya, walaupun kita kada melihat, yakni para malaikat menghamparkan sayap-sayap mereka di bawah telapak kaki penuntut ilmu supaya menjadi pijakan bagi setiap kali dia berjalanan. Ya tadi orang mengambil berkat menuntut ilmu. Pian tadi besalaman lawan guru aja. Iih, aku njapai ikam barangnya. Wah, ya Allah, kenapa ya? Aku kada kawa salam lawan sidin. Ya itu, memang malaikat pun nya orang menuntut ilmu nih dimulia. Kita kada tahu ai, sama ai jua aja. Beilmu kada, gurunya gin sama ai jua aja. Nah, ya dah. Itu merendahakan orang nang dimuliakan oleh malaikat. Lain kita. Ya kada salaman lah kita misalnya nah. Kadang-kadang mun kakaknya betunduk sedikit tuh bukan nang kaya orang Jepang menyembah orang manusia tuh ya kada. Ini namanya memuliakan. Nang sebelah kita dua belah misalnya ada nang mencium, napa maka dicium sidin ja, tangan sidin sama aja. Ya ngaran memuliakan tadi. Kada kawa bab memuliakan itu ya Allah. Kada kawa kita nang kita sama am jua sama ya, makanan sama, bahira sama. Cuma ada di situ ilmu Rasulullah. Lalu talain sedikit. Talain. Nah. Munnya alim banar, oh, wah, itu luar biasa itu. Kemudian, atau bisa juga maknanya bahwa mereka menahan sayap-sayap mereka dari terbang dan mereka membentangkan sayap-sayap mereka di majelis-majelis ilmu untuk menaungi mereka dengannya. Nah, jadi bisa jua ujar ulama nih lah, jar pengarang nih. Maksudnya menghamparkan sayap malaikat itu, malaikatnya turun kada tarabang. Mapa? Nah, silahkan. Tadi kan di bawah nih, ini membentangkan di atas. Nah. Ya kah? Amun musim corona sumalam, malaikat-malaikatnya bilang, jangankan malaikat ya kalo, bilang bukahan barataan. Padahal malaikat itu inya bila ada majelis dudukan umpatnya jua. Nah, tapi jar tidak boleh ya, kada wani yang. Saberapa bulan dulu, bertahun-tahun lih libur kita. Dasar jua ai. Bilang nang lawan kakawanan gin bilang bemusuh. Ya Allah. Masker. Oh aja, saat gugur aja pada muntung ditagur urang sudah. Jadi tahu ai. Ya Allah, musimnya dari waktu itu tuh ya Allah. Nah, hawa-hawa nang perang tuh ada. Ya Allah, hawa-hawa nang emosi ada, kenapa ya? Ya tadi malaikatnya gin bukahannya ada, maka ada majelis. Nah, jadi malaikat menaungi atau boleh jadi itu hanya majaz. Majaz tuh kita apa ya, sambatannya. Padahal kada. Sambatannya, nisbahnya dari tawadhu mereka kepada penuntut ilmu atau menolong dan memudahkan usahanya dalam menuntut ilmu. Nah, macam-macam takwil ulama kita. Takwilnya ulama ada nang memang dasar bujur, ada. Ada jua di atas, nah, supaya kada bala, supaya kada nyaman. Panas ja. Nah, jadi malaikat aku nih, jaka istilah kita tuh tanya, hati tanang di majelis, kenapa ya ada malaikat menaungi. Dan cukuplah sebagai satu kemuliaan bagi penuntut ilmu bahwa dia dihormati oleh para malaikat. Nah, itu sudah. Jadi mun kita tuh lah kadada napa, mun aku nuntut ilmu, mun aku tulak ka majelis, napa dapat napa, kada usah kita mencari pahalanya misalnya. Nih, cukuplah sebagai kemuliaan, berbangga hati kita, bangga kita sebagai penuntut ilmu, kita dihormati oleh para malaikat. Mana buktinya malaikat menghormati? Turunan inya. Banggalah. Nah, itu. Dan dimintakan ampun untuknya. Nah, sudah kita kisahkan malam. Dan andaikan malaikat tidak mengetahui bahwa kedudukan penuntut ilmu itu agung di sisi Allah, niscaya mereka tidak akan menghormatinya. Nah, jelas itu. Kenapa maka malaikat nih menghormati? Padahal malaikat nih kan ibadahnya tadi kada kawa dikisahkan lagi. Kadada kita ibadah kaya malaikat, kadada kita. Tapi inya, inggih, tunduk inya, siap mahamparakan sayap, jajak ha sayap ulun nih. Kenapa yo? Karena malaikat tahu bahwasanya urang nang menuntut ilmu itu agung di sisi Allah. Ngaran agung sudah ya Allah, cuma ada suah pengajian misalnya nah. Agung di sisi Allah, mulia di sisi Allah Ta'ala. Nah, makanya kami barangai. Kan, kami ini lain manusia aja malaikat. Jajakakan barang nah. Baju ulun nih barang nah, tiupakan. Ya itu pang. Kan kita mun tahu di ilmu, tahu di harga ilmu, bah diweni kita macam-macam. Nah, umpat jua kita, kawalah guru menuntut ilmu. Kawa mun sakulah anu aliyah, nah, kawa lagi sudah. Di mana ada nang tuha-tuha nih supaya ulun dapat jua nih kehormatan para malaikat nih. Tuh di langgar ada aja urang belajaran. Masjid ada aja, datang situ aja dapat kita. Nah, dilindungi malaikat. Kenapa ya? Agung di sisi Allah. Agung nih ya mulia bahasa kitanya. Niscaya mereka, jakanya mereka tuh lah kada tahu, kada mungkin menghormati. Malaikat ini lain kaya kita. Kita nih lah, ayo ja, kisahnya barang memuliakan. Ayo ja datangi sidin. Ndak, malaikat tuh inya urang nang jujur inya. Dimuliakan dasar cocok dimuliakan. Dihormati dasar dihormati. Amun dibenci, didoakan yang kada baik jua ai. Malaikat tuh. Nah, kada pang kaya kita berpikir macam-macam ya kah. Terus sedikit lagi. Dan andaikan tidak ada keutamaan bagi penuntut ilmu itu selain mendapat doa dari para malaikat, maka sangat wajarlah untuk berlomba-lomba dalam menuntutnya. Nah, jadi mun apalagi banyak. Banyak kelebihannya, kada usah jadi banyak ja sidin. Pertama, malaikat mengagungakan. Nang kadua, kita dapat doanya, iya am dah. Itu nang maulah semangat nuntut ilmu. Muridnya dapat doa, gurunya pang makinnya lagi ha. Mun muridnya dapat, gurunya kada, kada adil ya Allah. Nah, jelas gurunya dapat jua. Nah, itu. Nah, jadi sama-sama kita itu ya Allah. Nah, bah, pian mun menuntut ilmu nih mau bini menuntut ilmu pasti berubahnya sudah, pasti baik sudah. Nah, tapi ya tadi hati-hati pulang ilmu nang sasat jangan pang nah. Ilmu sasat itu ilmu nang marimihakan, ujar Imam Ghazali, nang ngaran ilmu bermanfaat itu ilmu nang manambah ibadah, mangurangi dunia, batambah takutan lawan Tuhan, tambah rajin. Mbah mangaji lawan guru nih, ampih sembahyang sudah. Nah, kadanya ampih lagi tamat. Ada ijazahnya dah. Tamat sudah. Lawan syariat marimihakan. Lawan syariat nih aturan-aturan agama. Ada apa jua bulih ham, bulih, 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 bulih. Jangan. Bulih tarus. Nang jurang kada bulih, bulih aja inya. Bah, sudah kita nih, apang lagi kita nya. Sudah dah kita dapat izin sudah. Nah, ya dah. Dosa itu. Biar wali, biar bakaramat. Ujar Syekh Jun Al-Baghdadi, mun ikam malihat urang mamadahkan wali, lalu bisa tarabang, lalu bisa bajalan di banyu, tapi syariatnya dilanggarnya. Hah, hukum syariat kada diutamakannya, maka jar sidin, napa ya bahasa kitanya tuh? Hah? Maka cari nang lain daripada itu. Kodok bisa aja bajalan di banyu, burung gin bisa tarabang jar sidin. Imam Yazid Al-Bustami itulah mandangar wali. Wali. Ayo kita bailangan jar sidin. Bailangan. Walinya di masjid lagi. Kita hadangi di luar aja nah, di muha lawang situ nah. Sakanya si wali tadi turun batis jalan kiri. Batis kaluar, batis anu, batis kalau masuk batis kanan leh. Batis kanan kaluar. Batis kanan, orang batis kiri. Satu, nang kadua bakahak. Ya, belum kaluar lagi pada langgar. Pus, ya, beludah. Jadi jar buhan Abu Yazid, bulikan gin kita. Bulikan gin. Napa? Inya kada manjaga syariat jar sidin. Kaluar batis kanan, masuk batis kiri, itu nyata sudah kada tahu di syariat. Nang kadua, beludah di langgar. Hah, kalau wai mentang-mentang jadi wali itulah, masa kahandak, kesulitan, pus, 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 ya. Suci tahu lah ludahku tu jar. Nah, suci ai, kada najis kada, cuma tuh kada menghormati. Nah, bulikan buhannya. Apalagi jelas orang sembahyangan nah. Ulun ni contohnya ini tarus lah. Kadanya contohnya nih duduk surangan ya kalau nah di kursi orang sembah orang azan. Ayo ya sembahyang, sembahyang, ayo sembahyang, sembahyang, ayo sembahyang ja. Pian pang guru. Jangan mikiran aku, aku tamat dah jar. Nah, di mana guru belajar? Ada aja ilmunya, ada aja majlisnya, ada aja jar. Nah, misalnya nang kaya itu dah dosa kita. Masuk neraka kita sampai pang, pinanya sampai jua pang. Sampai ke neraka, ya Allah. Nah, jangan. Oh, Rasulullah sampai bangkak batis, sampai ini apa ngarannya? Hah? Kira-kira makam nang paling tinggi wali siapa? Rasulullah tuh paling tinggi, tapi nah itu kita. Dah, aku nuruti Rasul gitu aja sudah. Tapi guruku belajar anu jua, biarlah terserahan. Nah, itu jadi jar sidin tuh, napa ngarannya? Cukup kita sebagai penghormatan dimuliakan oleh Allah, kita dapat doanya para malaikat. Kemudian sedikit lagi, sedikit. Nah, sedikit nih, 5 menit nih. Maka sungguh kita sangat berharap ada pengajian yang lain tuh lah, baca anu dulu kan. Ada kita nih mengutamakan mengajinya supaya banyak dapat gitu nah. Yang lah, amun baca ratib bisa jua pang kita nih, cuma biar tunggalakan sejauh aja baca intinya yang lah. Ulun membaca supaya cepat tamat gitu nah. Nah, maka sungguh kita sangat berharap kepada satu doa yang diharapkan keberkahannya dari seorang yang saleh. Maka bagaimana sangkaanmu dengan satu kaum yang mereka tidak pernah mendurhakai Allah terhadap apa yang Dia perintahkan kepada mereka, dan mereka selalu mengerjakan apa yang diperintahkan kepada mereka. Artinya bahasa kitanya itu, kita lawan orang saleh aja, guru doakan, wali doakan ulun. Nah, itu bisa salah tuh, bisa aja salah sidin, bisa aja sidin bemamai jua. Malaikat nih kada suah salah. Tapi kaya apa guru supaya dapat doa malaikat? Tinggal duduk aja. Uang belajaran duduk, berdiam. Iya dah, dapat am doanya sudah. Amun kita, aduh, Habib Umar datang, Habib siapa? Kada kawa kita orang nang sudah nang dikawal, nang bodyguardnya macam-macam tuh, kada kawa kita doakan ulun, doa. Nah, tapi kalau ini handak nyaman nah, duduk aja di majelis sudah. Itu kadanya wali lagi, malaikat mendoakan sudah. Nah, kita mengharap keberkahan doa orang saleh. Kaya apa jar sidin? Kalau orang nang ini kada pernah salah. Napa nang disuruh maasi, jar urang jangan-jangan, kaya apa kira-kira doanya tu dikabulakan kada? Jelas dikabulakan sudah. Nah, kemudian sambungannya, wallahu a'lam bissawab. Pas mamandakannya kaya itu nah. Punya ada waktunya jua, dudukan aja dulu yang lah. Dudukan aja sudah. Nah, jadi itu aja yang kita sampaiakan. Mudah-mudahan beberkah barataan. Mudah-mudahan kita dapat doa malaikat sehingga dosa diampuni oleh Allah, kehidupan kita diberkahi oleh Allah Ta'ala, anak istri kita dijadikan keluarga sakinah, mawaddah warahmah, dan kalau memang jatah umur habis, husnul khatimah barataan, masuk surga bighairi hisab. Amin, amin ya rabbal alamin. Amin, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa sallim ahlana wa sallim amwalana wa sallim jami'a fina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma wa zidna ilma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.